Jangan berikan air minum secara berlebihan ke ayam-ayam kita, teman-teman. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you. Ya, halo teman-teman, salam sejahtera untuk kita semuanya, salam sehat dan salam satu hobi, teman-teman. Nah, saat ini seperti teman-teman lihat, ayam saya ini ada 2 ekor yang sekarang lagi ngorok. Biasanya disebabkan karena faktor cuaca, teman-teman. Kebetulan di tempat saya ini cuacanya lagi sangat kurang bersahabat ya, karena setiap hari hujan terus turun, teman-teman. Nah, saat ini kita akan mengolah obat ramuan herbal untuk ayam-ayam yang sedang sakit ini. Oke, teman-teman. Jadi yang pertama-tama yang harus kita sediakan adalah ini ada jahe. Nah, pertama-tama kita siapkan jahe, kemudian ini bawang putih. Ini hanya sekedar contoh, teman-teman ya, yang sudah saya olah ini. Nah, ini jahe dan bawang putihnya ini kita blender atau kita tumbuk sampai halus seperti ini, teman-teman. Kemudian kita satukan ke dalam satu wadah di dalam sini, teman-teman ya. Ini saya pegang saja. Nah, seperti ini. Kemudian kita taruhkan ke dalam. Nah, untuk trimisinnya yang ini untuk trimisin itu kita tidak campurkan ke ramuan ini, teman-teman. Nah, sebelum kita berikan makanan ke ayam kita yang sedang sakit ngorok, terlebih dahulu kita berikan yang ini. Nah, kemudian kita cara pengolahannya seperti ini, teman-teman. Nah, di sini kita siapkan makanannya dulu, karena yang sakit ada dua. Jadi kita ambil, mana takarannya? Ini dia, teman-teman. Nah, kita ambil ini, teman-teman ya, karena ayamnya ada 2 ekor. Saya kasih takaran sebesar ini, teman-teman. Kemudian kita campurkan di dalam ini, kita satukan sama bawang putih dan jahe yang sudah kita tumbuk halus tadi ini, teman-teman, seperti ini. Nah, kemudian setelah kita campur menjadi satu, ini purnya dengan campuran ramuan herbalnya yang tadi itu kita lembabkan, teman-teman. Kita lembab, campurkan air sedikit, kemudian kita aduk sampai merata. Pastikan ramuan jahe dan bawang putih itu menyatu dengan makanan ayam ini. Nah, kemudian hal yang sangat penting yang harus teman-teman ketahui, untuk mengobati ayam yang sedang sakit itu bukan sesuatu hal yang mudah, teman-teman ya. Mengobati ayam yang sakit itu butuh kesabaran, dan memang betul-betul kita harus telaten memberikan pengobatan ke ayam kita yang sedang sakit. Apalagi di musim cuaca seperti ini, jahe memang sangat bermanfaat untuk kita berikan ke ayam-ayam kita, karena jahe sifatnya dapat menghangatkan tubuh ayam-ayam kita, teman-teman. Jadi ayam-ayam kita bisa terhindar dari serangan penyakit yang mendadak datang tiba-tiba, teman-teman. Nah, kemudian selain dari memberikan pakan campuran ini yang kita campur dengan ramuan jahe dan bawang putih tadi, kemudian kita gunakan trimisin yang saya sudah siapkan ini, teman-teman. Nah, hal yang pertama yang harus teman-teman ketahui, yang harus kita pahami, selama proses penyembuhan, jangan berikan air minum secara berlebihan ke ayam-ayam kita, teman-teman. Tapi berikan air minum secukupnya saja. Bila perlu, jangan berikan air minum selama pemulihan ya. Kemungkinan kurang lebih 3 hari ya, kurang lebih 3 hari jangan berikan air minum, teman-teman, karena kita sudah membasahi atau melembabkan makanan ayam ini, teman-teman. Jadi makanan ayam ini sekarang sudah mengandung cukup tinggi cairan, jadi tanpa kita beri minum juga ayam yang sakit masih bisa bertahan, teman-teman ya. Takutnya nanti kalau kita berikan air
maka bukan ayamnya itu jadi sembuh teman-teman, tapi ayamnya itu semakin apa ya, kalau kita berikan air ke ayam yang sedang sakit ngorok, biasanya air itu atau ayam yang minum secara berlebihan itu akan semakin memperbanyak lendir di dalam tubuhnya. Jadi percuma atau sia-sia saja kita berikan ramuan dan obat-obatan seperti ini teman-teman. Jadi saran saya jangan berikan air minum ketika kita memberikan pengobatan ke ayam-ayam kita. Oke teman-teman, jadi cara pemberiannya sangat mudah. Kita bila ayam itu masih sehat, masih kuat, masih bisa makan sendiri, kita bisa langsung taruhkan di tempat makannya teman-teman. Oke teman-teman, karena saya tidak ada yang memegang kamera saya, jadi saya langsung berikan ke ayam-ayam saya teman-teman ya. Oke teman-teman, jadi sebelum kita berikan pakan atau pakan yang kita campur dengan ramuan tadi ini, sebelum kita beri makan, terlebih dahulu kita berikan obat trimisin ke ayam kita ini dengan cara kita berikan suapan ke ayam-ayam kita ini teman-teman, karena takutnya kalau kita campur trimisin ke makanan ayam kita ini, takutnya nanti percuma, karena kemungkinan ayam yang masih lemas seperti ini nafsu makannya masih sangat kurang teman-teman. Jadi ramuan yang atau obat yang kita berikan itu sangat sia-sia. Nah ini sudah mulai dia makan sedikit. Jadi di sini sama sekali tidak ada tempat air minum teman-teman ya, karena pakannya sudah basah. Oke teman-teman, kita tunggu 2 hari kemudian baru kita berikan air minum. Apakah ada perubahan? Nantikan video berikutnya.